Pišem vam što bih znala bolje. Što vam više mogu reći. Sad zavisi od vaše volje. Prezir vaš da li će steći. Ali ako vas moj udes hudi, bar malo trone i uzbudi. Vi me se nećete odreći. Da šutim, ja sam prvo htjela i za sramotu mojih jada ne biste znali vi ni sada. Bar da se nadam da sam smjela, da ćete opet k nama doći, da ću bar i rijetko moći u selu da vas vidim našom. Da se veselim glasu vašem. Da vam što kažem, pa da zatim o isto mislim. I da patim dane i noći duge sama dok ne dođete opet k nama. Ovo su Benjak vi ste. Znam. I teška vam je selska čama. A mi? Mi ničim ne blistamo. Neiskreno smo radi vama. Što dođoste u naše selo? U stepi gdje moj život traje. Ja ne bih srela vas zacijelo i ne bih znala patnja šta je. Smiriši burne osjećaje. Možda bih jednom, tko će znati, po srcu našla druga vjerna i bila bih mu žena smjerna. Na svoje djeci dobra mati. Drugi. A ne, ja nikom na svijetu ne bih dala srce svoje. Oduvijek tako pisano. Nebo je mene dalo tebi. Moj život sav je jamstvo bio da ću te sresti između svega. Znam, Bog je tebe uputio. Mi zaštitnik do groba budi. U snove si mi dolazio i neviđen si bio mir. Tvoj glas me svud proganjao, u duši glas odzvanjao. Ne, nije mi se sam to snio, jer čim si ušao ja sam znala, sva premrla i uspomsala i rekla on je ovo bio. Ja tebe često slušah sam. Govorio si sa mnom jednom kad prosjaku pomagah bijednom. I kada blažih molitvama buru i jada srcu čedno. Zar nisi i ti onog trena o priviđenju, moja draga? Promakao kroz noć kao sjena. Nad uzglavlje se moje sagnuo i šapnuo mi riječi nade. Ljubavi pune i iskrene. Tko si ti? Čuvar duše mlade ili kobnu duš što kuša meni? Utišaj sumnje što me guši.
Možda su sve to sanje moje. Zablude jedne mlade duše, a sasvim drugo suđeno je. Nek bude tako. Što da krijem? Milosti tvoje dajem sebi. Pred tobom suze, bola lijem i molim zaštitu od tebe. Čekam te. Nada glas u meni sad pogledom oživi jedno. Ili iz teškog sna me preni prekorom gorkim i pravednim. Završi. Da pročitam streh. Od stida više nemam dah. Vaša čast mi jamči lijepim. I predajem se njoj bez straha.